En este video Felipe estará haciendo una fogata a mí. Esto lo corremos acá para que no se infiltre bien. Empezamos con plan A, plan 1 o plan Z. Como le quieran llamar, pónganlo en los comentarios. Esto es un ejemplo de cómo prender fogatas. Recuerden, niños, no hagan estas cosas en casa, o si no podrían quemar toda su casa de Minecraft. No de Minecraft, pero bueno. Bueno. Mientras miremos la gorra de Felipe. Ya sé, necesitamos algodón. Algodón. Primero algodón. Necesitamos algodón. ¿Dónde carajos hay algodón? Miren la tele. Mejor dejo de mostrar porque si no nos va a agarrar el copyright. Algodón. Algodón, listo. Algodón. Ya tenemos algodón. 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 Tercer paso, tener algo armado. Poner el algodón al lado. ¿De qué? Y el segundo paso, ¿Y cuál es el segundo paso? tener eso armado. ¿Y cuál es el último paso? Prender fuego. El algodón. ¡Ah! ¡No, se está muriendo! Parece un algodón de azúcar. Prendiendo fuego. ¡Ah! Ahí está. Chingadera. Es un malvavisco. De ahí se va a prender fuego los palos. Es un malvavisco. Se van a prender fuego los palos. Parece un malvavisco rostrizado. Uy, Uy, mierda. humo. Alejate, alejate. Tengan cuidado porque el humo es tóxico. Y lo puede llevar a la y lo puede llevar a un error. Como mi nacimiento. De mierda. Chicos, no hagan esto en casa. Voy a dejar acá. Chicos, no hagan esto en casa. No se puede tocar aún. Va rápido. ¡No! ¡Se está apagando! Se va, se va, se va. ¡Suame! ¿Cómo carajo te ayudo? Agarra un cartón. Ah, un cartón. Toma. Justo. Tenés que hacer así, pelotudo. Ah. Pendejo. Se rostrizó. No, se rostrizó mi malvavisco. Mira cómo está. Mira cómo está, gente. No, mi malvavisco. Suavecito. Mi malvavisco. Segundo intento. Plan 2, plan B, plan... Y plan y plan paracetamol. Pongan en los comentarios cómo le quieren decir. El siguiente va a tener de nombre planta firol. Permiso. Ay, what the fuck. ¿Por qué se trajo una silla? Es necesita el rayo McQueen. ¿Por qué el rayo McQueen? Para tapar acá. De que no se infiltre bien. Para que no nos quemen. No,
para que no se infiltre viento. Qué mierda. Dale. Acá voy a dejar. Está cheto para hacer una aventura miniatura. Vos estar literalmente. Mi fogata. Sí, literalmente. En algún video lo podemos hacer, ¿no? 10.000 likes y lo hacemos. Una aventura miniatura. No, 10.000 likes y hacemos 99 noches en el bosque en miniatura. 10.000 likes, ¿eh? Y jugamos a juego en directo. Sí, sí. Hacer directos, güeyes. Pensaron que era un pibe todo pendejo. Pues no, hacer directos. Pensaron que era un pibe todo boludo, pelotudo y sin vida. Y que vive bajo un puente. No, pues tenían razón. Segundo intento, pibes. Ya entendieron por qué esto es algodón. Y ya entendieron por qué no tienen que hacer esto en casa. Nosotros porque somos re locos y me clavo un tenedor. ¡Plop! Voy a poner este tenedor en el fuego. No, se murió. No, se murió. Thanos, el rompeanos, el que viene a las 3 de la mañana y te rompe el ano cuando te estás bañando. Lo peor es que eso arrimó. Recuerden, niños, no hagan esto en casa. Nosotros porque somos más locos que que un orto. Y que un conejo mal parido. Uy, mierda. Ay. Qué boludez, ¿no? ¿Por qué? Necesitamos tapar acá. Porque no sopla cada 5 minutos. Ahí está. Yo tapo por acá. Yo voy a tapar por acá. ¿Se prende? Casi más me quemo como la última vez. Ahí está. Ahí está, gente. Ahí está, gente. Ya prendió. Graba. Ya prendió, gente. Felipe. ¡Ah, la mierda! Por eso se llama fogata. ¡Alejate! ¡Ah, mierda! Cuando es así es tóxico. Ahí está, se está prendiendo. ¡Mierda! ¡Aleluya! Y así es como hacer una fogata mía en sus casas. Hagan lo mismo que nosotros. Y si no son locos, no lo hagan. Porque nosotros somos más locos que un orto pegado a otro orto pegado a un pito. No chingues, se está quemando. ¡Ah! Por eso puse esto, porque eso no se quema. Mierda. Si me da el éxito, güeyes. Si quieren otro consejo cómo hacer el fogata u otras cosas, que vengan a mi canal. XD. Chao. Chao. ¡Oh! El algodón desapareció. ¿Cómo que? No. What the fuck? Y así es como se hace una fogata. Min. Tan, Bre. tan, tan. Se le empieza la música del final. Sí. Corta.